Hello, good morning. Aji la khobor janai di ase. Konyak Union Mon unit khan pra jua kali Tuesday din de Mon town bitor de rasta banai thakia opor de inspection kuribole jaise koi ase. Union khan tahan laga kam thik nokura etu sai kena khushi napa laga janaise. Konyak Union Mon unit khan pra Director of Department of Urban Development ke etu laga rasta tu hoile bhal pra kuribole laga janaise aro department khan logote etu laga jaga te jai kena joldi inspect kuribole laga koise aro contractor ke kuntu jaga te rasta tu hoile thik nai, kam finalize nokura age te joldi rectify kuribole laga janaise. Nagaland Police Recruitment Rally te Dimapur, Chumukedima aro Niuland District te hi 2000 opor te candidate khan appear kurise koi ase. Dimapur Commissioner of Police pra koise ki 3377 candidate khan apply kurise, hoile bi 2020 candidate hi appear kurise koi ase. 1357 candidate khan tu hoile recruitment te aha nai koise. Chumukedima, Niuland aro Dimapur district te 144 constable vacant post thakishe. Etu tu hoile sob tribe karne thakishe. Wildlife conservations karne Pungro Village Students Union aro civil society organizations khan milai kena Pungro Village jurisdiction laga under te shikari kura tu hoile bon kuri di ase koishe. Etu tu hoile ami khan laga ecological balance preserve kuribo karne aro wildlife population protect kuribo karne ase koishe. Jodi kunba manu khan etu laga resolution violate kurishe koile toh resolution laga hisab te fine toh hoile derabo lage koishe. Communities khan pra citizens aro osor te thakia bosti manu khan, students union aro Pungro town majot te thakia manu khan ke hunting free initiative ke future te sustainable thakibo karne support kuribole laga bi janaishe. Phek Town Public Forum khan pra Naga political group khan ke tax pay nokuribo koi kena decision loa laga opor te Confederations of Nagaland Chambers of Commerce and Industry khan pra khushi pa laga khobor janaishe. Press release te CNCCI khan pra koa ase ki etu laga resolution aro decisions toh hoile business community laga duki hati ja laga nohoi kena dukia aro thun manu consumers khan ke protect kura laga bi ase koishe. Tai khan pra group khan ke urge kuri ase ki public resolution laga through pra positive pra lobo lage koishe. Aro etu nisna resolution aro action pra eki logote ahibo lage aro Naga National Movement toh hoile ekta takat kuri kena loi jabo lage koishe. Madhya Pradesh te Indira Gandhi International Tribal University te pura Assam student ekjon ke hostel bitor te kunba manu pra assault kuri kena jokhom paishe koi ase. Victim laga naam toh hoile Hirosh Jyoti Das koina, tai toh Assam laga ase koishe. Khobor laga hisab te Tuesday laga early morning te tai washroom use kuribole ja homoi te kunba manu pra tai laga identity aro origin hudishe koishe. Assam laga ase koina koa karne tai khan pra etu chokra ke marishe koishe. Etia tai toh hoile serious injuries hoi kena hospital te medical treatment loi ase koishe. Aji laga khobor toh hoile eman te hi ses kuri di ase.